Gach bliain in inis bíonn Comórtas Puimcín siúl ribí a hauna. Agan scoil Mhíchíl Cíosóg le chéile chun fáil amach cé acu atá in ann an pumpkin is fear maisithe dhéine. Seo do bhíle rá ag na daltaí fin bhéile. Rinne na páistí ó rang a cuaig agus rang a sé na tionscanibh. Cruthaigh páistí ó gach rang na pumpcíní agus is í lísa a thosaigh an nós agus an comórtas. Bhíonn lá na pumpcín ar siúl gach bliain a nGaelscoil Mhíchíl Cíosóg. Déanann gach dalta iarracht speisialta chun pumpcín a cruthú. Bhíonn roinnt wa olbhacáin a gceist rimraí agus gach éon sais prapáil a bhíonn i gceist de Heilig agus de rangana an seo agus scoil an crothacht a bhealtar as na leanaí tá sé ar leibhéil ar le. Tá na leanaí ildánach agus tá éocht déantacha leis na pumpcíní. Bhíonn deis ag gach daltas a scoil bhóta chahabh don pumpkin is fearló. Nuair bhí sé sin ar siúl, duine siad dom fin gealóra eile a bhí ar siúl acu agus iad ag tuairt ó mós de Dia de los Muertos chomá. Sa scoil seo bíonn muid ag céalóra Dia de los Muertos. Is é Dia de los Muertos sais ihe hauna a bhíonn sa Mexico. Is féile ón Mexico agus an Spáine. Déanann siad cealóra faoi na daoine a bhfuair bás agus tagann siad ceapann siad go hagann na spirit ar ais go dtí ortha domhan. Is lá na marmh lá an spiridalta. Ar an lá bíonn siad ag suoinmh agus céalóra a chláán agus a cóide a bhfuair bás. Ar an lá bíonn féiste mór acu agus bíonn crack agus bliain. Tá an múntóir lísa a daltaí agus an scoil ar fad tar éis cealóra agus Comórtas Puimcín a chuir le chéile an so. Tá an scoil ar fad ag súl go mór anois de a hauna agus Dia de los Muertos an teachtain seo cuain.